Ыджыд сьӧлӧма йӧз. Тадзи Кочпонса интернатын нимтӧны ставнысӧ, коді прӧст кадӧ воӧ ворсыштны аслыспӧлӧс челядькӧд. Быд тӧлысь небыд сьӧлӧма войтырлӧн лыдыс содӧ. Найӧ отсасьӧны челядькӧд ворсны да велӧдны найӧс. Кыдзи ті верманныд отсавны Кочпонса интернатлы, висьталас Елена Хозяинова. Дорисовали золотых рыбок, которые исполняют желания. И, может быть, что-то мы ещё дорисуем. Некымын визь, и куш стен пыдди артмис серпас. Тані эм ставыс: пруд, керка, пуяс да пемӧсъяс. Татшӧм козин быд лун нимкодьӧдлӧ Кочпон интернатса челядьӧс. Здесь живут девочки, вот в этом вот я знаю. Тані стен саяс нывка олӧ. Кор аддзис понйӧс, шуис: «А, понпи!» Тайӧ меным медся нимкодь вӧлі. Ме гӧгӧрвои, мый кута рисуйтны. Зэв долыд, мый кодлыкӧ тайӧ кажитчӧ, и радла. Ираида Кутишенко, волонтёр, волӧ татчӧ быд шойччан лунӧ. Шуӧ, яръюгыд серпасъяс абу веськодь йӧзлӧн удж. Кӧсйӧны серпасавны став стенсӧ. Окота петкӧдлыны шензьӧдана мир налы, коді висьӧм понда оз вермы эновтны интернатсӧ. А сэк кості волонтёръяс лӧсьӧдӧны йӧр, «Молодая гвардияысь» тшӧкыда татчӧ волӧны. Зимой Юлия Гаджиевна, директор интерната. Тӧвнас Юлия Гаджиева, интернатӧн веськӧдлысь, петіс миян вылӧ, «Молодая гвардия» вылӧ. Вӧзйис лӧсьӧдны тӧвся ворсанін, йиа лабиринт, мед челядь ворсасны. Ми локтім, ставсӧ вӧчим и та бӧрын кутім ӧтвылысь уджавны. Идралам йӧр, отсалам дзоньтавны, стенъяс мавтам. Плюс ко всему здесь Тані кыпыд руа, локтан да ловыд быттьӧ шоналӧ, челядь тані шаньӧсь, ставыс чолӧмасьӧны, сёрнитӧны миянкӧд, висьталӧны ас йывсьыс. Интернатса уджалысьяслӧн да абу веськодь йӧзлӧн ӧтувъя удж вайӧ буртор, корсюрӧ и асьныс. Татчӧс челядь пырӧдчӧны уджӧ. Налӧн эм асланыс «Зелёный дозор» волонтёрскӧй отряд. Тайӧ сезонын нуӧдісны субботник, идралісны гӧгӧрбок, дасьтісны теплицаяс. Были времена, когда в нашем интернате Коркӧ быдтывлім ӧгурцы, помидоръяс, весиг вузавлім. Дачникъяс век на казьтылӧны, юасьӧны, кор пӧ рӧсада кутанныд вузавны. Челядь велалӧны уджӧ, кор аддзӧны, кыдзи мукӧдыс уджалӧны. Кочпонса интернатын 335 морт, арлыдыс 4-сянь 45-ӧдз. Эм нӧшта лунся кык группа. Гажтӧмтчыны некор: процедураяс, велӧдчӧм, гуляйтӧм, удж да физкультура, хобби. Быд здук арталӧма. Та вӧсна татчӧс быдтасъяслӧн кыпыд руыс. Волонтёръяс отсӧгӧн тані котыртӧны каратэ урокъяс. В одном из подкастов я Ӧтчыд кывлі, кыдзи врач-ортопед велӧдӧ ДЦП-ӧн нёрпалысь челядьӧс и петкӧдлӧ налы каратэ. Ме ёна шензи и шуи, мый ачым кута интернатса челядьӧс тренируйтны. Ты приходишь, занимаешься. Локтан, занимайтчан накӧд, и налӧн синъясын сэтшӧм ыджыд радлун. Тренировка бӧрын найӧ юасьӧны, налы окота быдтор тӧдны. Зонкаяслы каратэ абу куш физкультура, тайӧ и ёна ышӧдӧ. Налӧн синъяс водзын нималана спортсменъяс Иван Голубков да Мария Иовлева пример. Та вӧсна тані вермасны лӧсьӧдны и мукӧд секцияяс. Интернат восьса быд сикас вӧзйӧмлы. Позьӧ и прӧстӧ волыны да гуляйтны быдтасъяскӧд. Когда человек впервые побывает в этом учреждении, Кор мортыс медводдзаысь пырӧ татшӧм учреждениеӧ, сылӧн ловыс югдӧ. Гӧгӧрвоӧ, кутшӧм дона татчӧс олысьяслы тэнад локтӧмыд, кор накӧд сёрнитан, ворсан. Быд бурлун бергӧдчӧ 100 пӧвстӧн, та йылысь тӧдӧны тані. Интернатын олысьяслӧн нюмъяс та йылысь висьталӧны, радлӧны гӧсьтъяслы. Интернатлӧн уджыс уна, и тані эскӧны, мый став мытшӧдсӧ венасны, ӧд талун челядьӧс доръян лун. Елена Хозяинова, Алёна Ладыгина, «Юрган» телеканал.